Aró tamnilor mazé maiyafuaindór fotó diba sówan. Kiyór mangula dahá zaman gorí diba, kiyór sína dahá zaman gorí diba. No buzó? Ar good news, breaking news, good news, breaking news, good news, breaking news, good news for refugee, good news for Rohingya. Ki good news asé dé, ki good news óiye dé? Ar onorá fottí din, fottí din good news fo horé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí Amin Arkani, onorá sódde Rohingya Dream. Aijja Rohingya Dream or mazé areggúa endilla video loi aiccí. Añára ere así dé refugee life or mazé already bór dhoilla bór dhoilla tension or mazé, bór dhoilla bór dhoilla ocántir mazé añára así. Hér bútore hoiddin óite zin ocántir hotá solér, iín beggúnor babute kúlamela kessú hotá hoiyúm. Kessú báiyaindóttu duk laibó, kessú báiyaindóttu moza laibó. Duk lade híba Red Bull háiba, duk no lade híbaye bát háiba. Ar onorá honóggua maincóre zani fúni, honóggua maincór nam dóri hoiddé no, zin golot solér, iín beggún dahái dibálla bóli kucíc goijjúm. No buzó? Tóile aijja cúru gorí hoñra-hoñri. Hókkolor agottún ekkán hotá onoráre hoibálla bóli sair, honóggua maincé honóggua maincóre dóri oré hoiyé héen no tháriba. Amfam hotá, amfam bafe hoóir, bóut bicí báiyainde WhatsApp or mazé hotá diyóre aiccé, bóut bicí báiyainde call gorí oré mocora goijjé, bóut bicí báiyainde call gorí oré uldha fúldha yó hoiyé, kiyólla tuñí bóli thári añár edde hoiyé. Hotá buzí faijjó né? Zibáye golot gorór híba bóli thári oré añárar edde hoódde asé. Mamala óilde diyan. Ekkán mamala óilde ze honó thaimor mazé Malaysiar mazé asé dé Rohingya refugee iín hátaimar fuaindór dóilla óiye halla Rohingyar activist ókkolólla. Añí golot hoóir fán lager néki, añí onoráre sóbut di. Zeéñtte óite añárar uore honó góthona solé, Malaysiar refugee r uore honókka, Rohingya refugee r uore honókka dá ocánti, honó hotá mamala solé hoilé, aij foijjonto honódin cúndor gorí oré baár decór mazé activity goródde leader, tuáñra leader hoóde híin eriya, activist ókkol asé dé báiyain íine honó hotá eriyar gín no hoó. Uda Bangladecór kemor gín ar oinno tará ziyót asé yíanor hotá. Yíanor gín no dá hoó. Kintu ere Rohingya refugee zin asé híin, hítarattún hamaiyóre edin neiyó Folostinolla beggúne thiañ diyé. Kemor hotá yó tarattún suala sali goré, íinolla bóliyo tará ham goré, decólla bóliyo tará ham goré, tará beggún tará bafe, tará mani bafite bafite mori zargói. Kintu baár decór mazé activity goré dé tarattún añárar honó hóbor nái, aij foijjonto onorá faiyó no hoó. Ar ere bútore yó kessú báiyainde kene kene 18wa organization neile, kene kene 19wa neile, kene kene 15wa neile, uggúa yó aij foijjonto honíkiyólla honó ham goré dé héndilla dahá no zar, ya horói giyói 18wa organization, añí nize yó hoi no fari. Hotá buzí faijjó né? Añí honíkiyór ducmon no, honíkiyóre hate gorí, noforot gorí hoiddé no, ziyán reality, reality onorár muúntu rakílam dé. Tóile ebar aiyí finally kessú mosolar uore hotá. YouTuber. Rohingyar bútore duwa tinnúa media, cúndor gorí mediar news banadde asé, hítarar ham honór, hítarar ganda alok. Ar kessú YouTuber asé, zine ei website ottu kada honó hotá loiyóre yíanoré 1 thiañre 10 thiañ hoó, 10 thiañre boóut bicí hoó, FB otoré dui cát 10 cát gorí féle héndilla gorér. Itarar babute kessú séñsa séñsi onoráre buzáibolla bóli kucíc gorír, añí cóo, añí golot gorír dóile añáre yó goró, añár hotá yó aiyér. Honóggua maincór nam dóri hoiddé no, honóggua maincé nizoré attack gorí hoóre, enno gollottán gollot, sóiyan sóiyi, ók hotá bafor kulot boi hoó foré, héndilla bafe hoór, kiyólla tuáñrar ocánti iín añárar gaar uore aái foré gái. Hotá buzí faijjó né? Kessú báiyain asé ziíne ze honókka dá hotár mazé warga asín dóijje hoilé, kiyólla ítara baár decót táke, e decór honó cúndor gorí, e decór iín honó zane diyó no, buzé diyó no, hoiyó no fare, ki hálat solédde. Warga asín hoi leikké mottor ete Rohingya hoiyóre news gorí féle. Ki buzí goró dé, tuáñre iín hone hoó dé, ar kiyólla goró dé, ar oinno honó ham nái dé né? Ekkán thumbnail, ekkán video thumbnail or mazé 10cán, 100cán, 12cán, héndilla héndilla photo ókkol laga, zere ful tazzi furaiya, manúic dóijje dé héndilla furaiya, hákikotor mazé video mazé héndilla kessú nái. Kiyólla goró dé bái, inde YouTube or kanunor uddú hélaf. Ar fottí din good news, breaking news, good news, breaking news, good news, breaking news, good news for refugee, good news for Rohingya. Ki good news asé dé, ki good news óiye dé? Ar onorá fottí din, fottí din good news fo horé. E hokkán hotá onoráre añí buzáibolla bóli kucíc gorír, házur gorí maf sai, honíkiye ki goró, honóggua maincé tuáñre attack gorír, tuáñre zalar, enno, ar añár zoriya hotá yián boni aibó né, bori aibó né, no aibó, yiáno añí hoi no fari. Añár hók añí adai gorír, ar ziín añárar YouTuber báiyain asó, ziíne hókkor uore ham gorór, sóiyigan sóiyi hoór, onorá yó yiánor uore awaz tulíba bóli añí acá ummid rakír. Zodi añár hotá sóiyi dóile. Video banor YouTube or mazé bano, no banaitó mana no gorír, añí nize yó banai, eggúa cóñço cóñço YouTuber, no buzó? Ar kessú manúic asó e decór máze, onoráre ekkán hotá age, hókkolor age buzáibolla, diyan hotá ekkuare buzáibolla kucíc gorí. Yían óilde ki hoilé, kessú hotá raáiyoré hoówa foré, kessú hotá báfiyoré hoówa foré, kessú hotá zani baade yó nizam mari táa foré. Óine? Ze thaimor máze ziíne oinno decóttu táiyoré boi, e decót ere Ruáingga refuji ókkol asé dé, iínor bor cúk cíntok boni giyói, iínor bor hóbora hóbori bec dórór bídiyo banaibálla bóliyoré. Dóijje hoilé mottor Wargasing dóijje hoilé mottor baad decóitta dóijje hoilé mottor Ruáinggar nam lagai de felo. Dóri ainto hoilé bañdí ano, bañdí ainto hoilé ki ki goró aññí yó nize yó hoi no fari. Fottí din good news adde breaking news fo. Toi onorá hoi faro né, ere asé dé Ruáingga iínor uore, refuji iínor uore hon hálat soler, hodún hoctho adde tokolif máze tará asé. Tuáñra hoi faro? Háramo hoi no faro. Ezzonor hoi faro dé, cúkki tawar. Ar oinnor gínor hoi no faro. Ere Malaysiar máze yó Ruáinggar bútore YouTuber asé. Oinno báiyain asé, bídiyo banadde. Tará hotáre rakíyoré hoór, tará ziyán hoi fare, ziyán koumolla faida óibo yían hoór, ziyán hoi no fare yían no hoór. Kintu onorá 10-12 zon dhoóñr ofisaror fothú, 10-12 zon endilla fothú, 10-12 wan ondilla fothú, ei ful furaiya, tara furaiya, endilla goríyoré, thumbnailoré sáñzaiyoré dór, ziíne maincé hoódde, etoban hotá fúni faile to aññí kamiyabe, aññí to masthore zaiyum boi. En hoiyóre maincé fúne, fúniyoré tuñí ere dóri ainte hoiyé dé, ere bañdí ainte hoiyó, baad di cítta dóijje en hoilé mottor Ruáingga hoór. Tuáñra hoi faro né, bídiyo banaiyóre gollot gollot news goródde, ziínor máze Ruáingga ókkole ziín UN card use goré, UN cardor máze dó Ruáingga leká nái dé. Hoi faro né? Hoi no faro bálla. Hé, te YouTube channel uggúa asé, petrol ó diya no forer, tel ó diya no forer, bulam bulam mace mace thiañ yó báiya gora no forer. Mone hoó de yían sári de félai yó, folsor Ruáingga hodún asé, fúniyoré ki goríbo? Añárar nombor social mediar máze asé, añáráre maincé call gorí buzá. Tuáñra bóli thári añárar uore aizagói hotágan. Toi meherbani goró, Allar waste. Fottí din, fottí din good news tuáñra horé foó de, yían ekká hoi aiccó na. Ki good news de? Atikká ekkán bídiyor máze, ekkán contentor máze tuáñttún e dóronor thumbnail laga forer, e dóronor hotá hoór, héndilla sobut asé, en hoilé hoó, yían to mani loilam. Kintu fottí din, fottí din endilla. So please, boddo ókkol, mor báiyain, mor fúañijja ókkol, esob jinis iín no goijjó, bon goró jinis iínoré. Kom bicí ocántir máze, hálat cúndor nái. Bóut dhoilla, bóut dhoilla ocánti ókkol asé, añára ere así, añára hoi fari, añára feel gorí fari. Tuáñra arekkán zagat táiyoré, hé, tuñí ze decót asó, ze decór máze tuáñra táko, hé decór máze házaro dhoilla mosola ókkol asé, hé decór MP, montori, fulic, mulic, iínor giya asé to, fulic ofisar ókkolor. Híin loi de honodin tuáñra abas no tuló. Iín ere Malaysiar máze ziín Ruáingga refuji ókkol asé, iín hátái fuaindor dóil, na iínolla bóli activist abas tulé, na iínor hálot honikiyé bafe, YouTuber or dóiya endilla ói giyé goi. Buzí faron né? Meherbani gorí esob jinis ham bon gorí do. Ar ziín Malaysiar bútottuno kessú audio news bano, ziíne egada egada 10 minit, 12 minit, fottí din fottí din Ruáinggar bonnai goró, ba fottí din Ruáinggar uore honókkada, Ruáinggar honókkada hotá hoó forer hoilé no hoitó mana gorí de no, añára yó hoi, tuáñra yó hoó, hókkan hók hoó. Kintu fottí din, fottí din refuji dóijje hoilé mottor tuáñra Ruáingga nizor gaa kúde lagai de félaibo, boddo ókkol tuáñra iín fo horé. Iín beggúnottú aró thumbnailor máze maiyafuaindor fothú diba sóuwan. Kiyór mangula dahá zaman gorí diba, kiyór sína dahá zaman gorí diba. No buzó? Ar kessúye hókumotor manúicor fothú dite dite ar zaga no táke. Baade soinno ókkole iín dekíle ere ki óiye de, edún ken refuji endilla bóli hoi. Ar tuáñrar title. Toi esob jinis iín bodda aññí honóggua maincór nam dóri no hoóinne. Meherbani gorí bon goró. Already bicí mosiyot. Already bicí ocántit añára así. Toi ei jinissánoré bon goró boddo ókkol, meherbani goró, Allar waste meherbani goró. Ar añár hotár máze zodi ettefak rakó de óile, ziín Ruáinggar YouTuber ókkol oinno oinno báiyain asó, hókkor uore ham gorór, onorá yó jinis yíanor uore abas tulá forer né só, tulí faró de óile bicí behétor óibo. Kiyólla, iín zator bonnai, namor bonnai, hamor bonnai, beggúnor bonnai bodde. Ar maincóre hánna eggán gumurahir torof mail gorér, mojbur gorér. Buzí faijjó né báiyain? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Há, ekkán hotá yían. Héndilla fake news tulé de channel ibáre tuáñra subscribe goijjó de óile unsubscribe gorí do, añáre bóliyo. Añáre bóle age goró. Buijjó né? Ar dui nombor hotá, héndilla video híinoré report maro. Hone hoiyé de hoilé aññí hoidde. Añáre ibá tóile dine diyan diyan maijjó zodi aññí fake news gorí dóile. Hotá buzí faijjó né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hárottor duar mazé yat raiba, lockdownor ain kanun mani táiba. Hóbora hóbori ziín gollot asé, iínoré, fake newsore report mara cúru goró, dislike gorá cúru goró, baade unsubscribe gorá cúru goró. Buzí faijjó né báiyain? Bye bye. Rohingya Dream Channel.